Povu Oekusi lamenta ho polítika nonu governu konstitusionál atu muda estatutu ZEESM, liuhusi revizaun Dekretu-Lei númeru 3/2014. Liuhusi plenária tersa-feira ne'e, deputada Sancia Paixão Bano, husi bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál hateten, RAEOA antes sai ba ZEESM, governu ka Estadu Timor-Leste iha konsultasaun ba opiniaun komún ho populasaun tomak. Maibé nonu governu halo mudansa ba estatutu Dekretu-Lei númeru 3/2014 ba ZEESM, la halo konsultasaun públiku. Tuir deputadu Sancia Paixão, governu tenke halo fiskalizasaun detallu, maka foin halo mudansa ZEESM. Entretantu, deputada bankada governu, Lúcia Taiki hateten, polítika nonu governu halo mudansa ba Dekretu-Lei númeru 3/2014, kona-ba ZEESM ne'e, atu halo dezenvolvimentu di'ak liután, la'ós atu estraga rejiaun RAEOA. Nonu governu altera lei númeru 3 ba dala tolu ne'e, atu halo separasaun entre lei RAEOA ho lei ZEESM. RAEOA ba, ne'e mak ita halo dezenvolvimentu iha ne'ebá. Ha'u fiar, ha'u la'ós dehan atu la aseita ho dezenvolvimentu ne'ebé mak agora durante. Maibé ita atu kontinua, se ita mak halo iha ne'ebá. I ha'u atu hatete ita-boot sira, altera lei númeru 3 ba dala tolu ne'e, atu separa, atu fahe lei ida RAEOA ne'e ho ida ZEESM. Para hodi ita hatene parte administrativu ida ne'ebé, parte ekonómiku ida ne'ebé. Tanba durante ida-ne'e ita kahur, ita tau hamutuk de'it, ita la hatene. Loloos ne'e, RAEOA ne'e mak prepara kondisaun atu simu ZEESM. Ida-ne'e mak agora ita atu halo altera ne'e. La'ós ita halakon estatutu. Kolega sira haree di'ak lei ne'e, lei di'ak. La hapus, la halakon ida, ese kontinua, se ida mak agora durante halo ne'e. Tanba ne'e komunidade RAEOA husi aldeia 63 no suku 18 tenke hatene katak la iha governu ida mak atu disturba programa dezenvolvimentu ne'ebé tuir Konstituisaun no lei haruka. Tanba ne'e Lúcia Taiki husu ba povu Oekusi atu labele preokupa tanba mudansa estatutu ZEESM no RAEOA ne'ebé nonu governu halo di'ak ba ema hotu nia moris iha Oekusi. Reportajen Melda Fátima, Cardenio Alves, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.